Ni date 7 January 2022 ni hin Upa Hauneilian te in ah Phai Pastorate La Pawl T-shirt hondawna nei ding ka hiu. Hi Pastor David ahi, T-shirt a hung thapzak lai tak ahi. Hi member khenkhat, nungak Tingbem Zibi, nungak Lalnunhoi, nungak pathum. A dangte hi in mai lam um hi tangval Thianlemsiam, tangval Mesak tawh conductor Pu Joseph, keyboard a kihel ahiu. Tangval Richard le hung tung thei ham ham tai. Ka T-shirt uh hi hawmdok vang vang ka hi tau a, a lan ding pa hung tung nai deu pua. Hi Jockey T-shirt, pure cotton. T-shirt latdawna a hung thei sia memberte. T-shirt nei ding a khan guanggal dan nei ua, bial La Pawl in le hin le, eimau tawm ngaina in sum bak to khawm ua chun, conductor tangval Jacob in ngaitua in zan chun lâkdaw hi tu'hin hopdawna bak nei ding hi va, ama chun latna pa nei ding chun. Aw Lalpa, ni hin, pa um tak i pian, Phai bial. Tu hi lat zaw hi ta, a hopdawna ka nei lai tak uh hi tai. Umte sia hin bak kilâk phot ziang leu phan. That's a small. Small, it's a small. Small. T-shirt hopdawna pauchapna nei piaktu kha Upa Hauneilian ahi, tu'hin amau in ah T-shirt ka hawmdok ua, a um sia hi. A dangte hi thingtâng lam a um le um ua, mun dang dang a um le um ua, a hung theilo le um ua, tuni hun a hin. Tu hi a um sia na hopdawna ka nei lai tak uh ahi. Dan leh hung kipost ding ka hiu. T-shirt ah ka tin uh. Hey. Kilawm thei na ve, lawm lawm mai. Chuleh la mêl u hoi deu deu zing ta. T-shirt hondawna video kisiam chu chan chu hi phot en la. Video tawm ngai tak ah ei let piak zingtute chung in kipâk thu ka hung gen kit ahi.